Nous aspirons tous à un peu de sérénité dans nos vies trépidantes. Imaginez-vous marcher sur un sentier paisible, entouré par la beauté naturelle d'une forêt luxuriante. Les arbres majestueux se dressent autour de vous, leurs feuilles bruissant doucement au gré du vent. Les rayons du soleil filtrent à travers le feuillage, créant un jeu de lumière enchanteur sur le sol de la forêt. Promenez-vous tranquillement au cœur d'une forêt verdoyante, où chaque pas vous rapproche un peu plus de la tranquillité intérieure. Écoutez le chant des oiseaux, respirez l'air pur et laissez-vous emporter par la magie de la nature. Une balade en pleine nature, c'est la promesse d'une détente assurée et d'un ressourcement profond.